J'ai également un roll-on pour la toux. Alors, il n'est pas terminé, donc je ne vais pas le refaire tout de suite. Dedans, je mets Limon et la Synergie RC. Donc, Limon, je mets 10 gouttes dans un roll-on de 10 ml et je mets 20 gouttes de RC. Donc, RC, c'est composé des 3 sortes d'eucalyptus, de cyprès, d'épinette noire, de myrte, de marjolaine, de lavande, de menthe poivrée. Très efficace, même en diffusion, hein, au moindre rhume, au moindre coup de froid. Vous pouvez le diffuser, et sinon dans le roll-on, donc vous mettez les huiles essentielles, ensuite vous complétez par une huile végétale et à appliquer sur le thorax et sur le dos en massage. Ou sinon, ce que j'ai toujours aussi à la maison, que je mets plus le soir au coucher, c'est le Teals Vaporub, qui est aussi très efficace parce qu'il contient tout ce qu'il faut pour bien décongestionner, bien respirer, dégager les voies respiratoires.